Preda. Dalaygon gamanan nga Dios ning ito numalon gad sa sining nga gabi amon dako Lord nga pagpasalamat sa kayo mo sa man kinabuhi. Salamat amahan bisan pa sa kabuhi ni nang Inday sa piyak sa kabudlayan sa iya kabuhi sa iyang sitwasyon. Labi na gid Ginoo nagalabot sa iya ang ginabatyag sa lawas ang salamat amay nga ikaw Ginoo nagagubay sa iya. Sa piyak sa mga kabudlayan sa iya ginabatyag sa lawas ara Ginoo nagabulig nagabantay nagahatag o kaluwasan dira sa iya Ginoo bisan pa sa iya ginabatyag pasalamat kay may bisan pa sa sining gabi sa gamay nga tinilipon ginasalamat na namon nga gabay ka Ginoo magabulig man kanang Inday nga mapalipay namon sila siya Ginoo pagi sa bulig sa iya mga utod sa labi na gid likod sini kay langging bisan pa sa iya mga anak. Salamat Ginoo ikaw Ginoo nagbulig ang padayon Ginoo maayong relasyon sa sining pamilya pasagi bisan pa Ginoo sa mga anak niya mga apo sa bisan pa Ginoo sa mga bayaw Ginoo. Salamat kay Mamay nalapot ni nang Inday ang 57 ka tuig. Salamat amahan nga ikaw Ginoo nagbulig sa iya lagi safety sa matag adlaw tanan bisan pa sa iya kabuhi gisa Ginoo nga hindi mabaluan iya pamatsyag isaga gulpi lang pero salamat amahan nga wala mo gid siya gipabayaan Ginoo nga ikaw Ginoo nagluwas sa iya kabuhi buligi ba sa Ginoo padayon ka Ginoo bulig sa iya health Ginoo nga mahatag kayuhan bisan pa ang bulong nga ginatik niya ikaw Ginoo maga-bless Ginoo mahatag kayuhan padayon ka Ginoo magahimuno pa sa dugang kabuhi ni nang Inday sa Ginoo kay lig-on sa pagtuo kanilig-on sa pag-alaga dira sa imong Ginoo kay kabalik ko Ginoo ikaw gid ang tagiya kag ikaw ang dalangpanan sa tanan nga tinion tanan nga panahon Ginoo ngamong kay may padayon kay Ginoo magabulig man padayon nga may relasyon sa sining pamilya sa among pamilya Ginoo bisan pa sa mga anak ang good health inang Inday ginahangyo namon sa imo ang guidance gikan pa sa matag adlaw tanan Ginoo. Nagapasalamat kami amahan bisan pa sa pagkaon nga ara sa muntunga kabaylag Lord ikaw magabinsin sa matag busganan sa amon matag kusog kabakol maing palawas Ginoo. Padayon kami Ginoo mapasalamaton sa kaayo mo sa amon kinabuhi ang tanang ginasalig. Bisan pa Lord sa nagaaman sa sining pagkaon kabaylag di ka magabless san pa sa ang naghatag Ginoo. Maangkon nila Ginoo ang pilo-pilo nga pagbalik or pagbalos la sa imo halin sa imo Ginoo. Ang tanang ginasalig ng tugyan ginampo ginamasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pamahaw! Pamahaw! Happy birthday, Tatay! Belated.